Tassa 2009-mi aanaartoraangat niaqqukkut imatut annertunerusumik eqqarsaatigisimanngilanga allataqassallunga, kisianni tassa Panima nukarliup Rigshospitalimi suliaritikkiartorama sianersimanera taanna oqaaseq sakkortuigaarakku pikkugigalugulu eqqarsalersimavunga qanoq iliuuseqassallunga. Tassalu aperisimammat anaanaminut ataataga uumavaa. Taanna oqaasia aamma meerannguup 13-inik ukiullit pikkunarpallaaqimmat taava eqqarsarsimavunga arlaatigut qanoq iliuuseqarfigissallugu. Eqqarsarpunga naamik allassavara inuunera massakkut uani misigisara imaannaanngimmat. Aanaartarnerma kingorna atukkakka, aqqusaakkakka takusakkalu imaannaanngimmata allattariaqarpakka. Taava qujanartumik ergoterapeutinngorama taartumik amilinnguup Sofia Miinap sapaatip-akunnerani taamanikkut ornittaraminga. Taamaallunga tassa atortippaanga bærbaarimik, computerimik. Taannalu aallarniutigalugu tassa ima allallunga aallartissimavara taanna. Ataataga uumavaa inuup niaqqumini aanaartornikuup ullorsiutaat massakkut atuagassiaq kalaalermi saqqummertoq siullermi. Taanna aallartissimavara taamanikkut, taamani aamma soorunami aallarteqqaarama naluara qanoq allassallungaluunniit eqqarsaatigisinnaanngilara. Kisianni taamani sammileriarakku taamatut assorsuaq ajornannginnaartutullusooq issimavoq uannit, kisianni imatut ajornanngitsigigaluartoq. Taamanikkut tassa allaleriarama aallartikkama sorpassuit niaqqunnut tassa isaalersimapput misigisimasakka takusimasakkalu assigiinngitsut, taamaalillunga tassa una ullorsiutinnguara allassinnaasimavara. Taavalu taamanikkut allannerani meeqqakka annertunerusumik kalerrittarsimanngilakka taamaattoqarneranik. Taamaallaat nukarlinnguaq Hongkongimi atuartoq allaffigaara Facebookikkut ataata atuakkiorpoq. Nikaerpasiuillunga akivaanga aamma suna pillugu. Tassa soorunami ataatani nalunngilaa taalliortuusoq nipilersortartuusoq, kisianni atuakkiortuusoq ataasinnguamilluunniit taamatut immaqa takorloorsinnaanngilaa, kisianni taamanikkut nassuiaateriarakku paasinnilluartorujussuuvoq. Allappara taanna, immaqa atuakkiortuusoq makkununnga pikkorissorsuarnut atuakkiortunut allatara immaqa ulloq ataaseq marlulluunniit allanneqarsinnaagaluartoq, kisianni uanga ukiup affaa missaanniit immaqa atorsimavara taamatut allanninnut. Pissutaaginnarami qaratsani aanaartornerma kingunerisaanik qasujalersimagama taamaammat timiga piumagaluartoq ajoraluartumik ilaanni allaleruttornerma nalaani qasusoorlunga unittarsimavunga, unikkaangamilu taava tassa unitsikkallartarsimavara. Aatsaat qasujeraangama aatsaat ingerlateqqittarlugu. Taavalu aamma misigissutsinik attuimmat annertuumik immaqa una pissutaanerugunarpoq nammineq uanga misigisimariarakku. Taamaammat aamma qiartaqalaarsimavoq annertoorujussuarmik, taanna nassuerutigissavat tassuunatigut. Taamaammat aamma allanninni pikkunarpallaaleraangat aamma unittarsimavunga. Taavalu aatsaat tassa eqqissimeriaraangama aatsaat taava ingerlateqqilertarsimavara taamatut allannera. Pikkunarsimaqaaq allanniarnerani taamatut taamanikkut. Tassami misigissutsit imaannaanngitsut aamma uani aamma atorakkit. Aanaartornerma kingorna aqqusaakkakka atukkakkalu. Taakkua sakkortoorujussuartut oqaatigisariaqarmata. Taamaammat pikkunavissorsuarmik taanna allanniarsimavara. Taavalu oqartariaqarpunga atuakkiornerup silarsuaani uanga ataasinnguamilluunniit sianigisaqaavinnginnama naamerluinnaqqeqqinneq. Taavalu eqqarsarlunga atuakkanngorlugu saqqummersikkusunnaraluarpoq una allatara. Taava tassa paasiniaalerpunga internetti atorlugu ujarleqattaarlunga, ujarleqattaarlunga taamaallungami marluk nassarigaluarpakka. Taakku saaffigigakkit ajoraluartumik imaattoq allanik ulapputeqarnertik pissutigalugu uanga pisinnaasimanngilanga, tigusinnaasimanngilanga. Tassalu ajuusaarnaraluartoq taanna, kisianni tassa nikallunngivillunga allatulernartumik arlaatigut periarfissamik ujarlilersimavunga eqqaalersimavaralu atuagassiaq kalaaleq. Taanna peqqikkallarama raatiumi sulillunga atorluartarnikuugakku aallakaatitassiornermi. Taanna eqqaariarakku allatulernartumik taava ujarleriarama allaffissamik assigiinngitsunut aaqqissuisuaq Hans Anton Lynge allaffigisimavara ajornannginnersoq allatara una saqqummiussinnaanerlugu atuagassiaq kalaalermi. Qujanartumillu Hans Antonup akuerisimavunga taamaaliorsinnaasunga. Taamaaliorpugullumi. Taamaalilluni tassa Nuummi siullermi una immikkoortoq siulleq saqqummerpoq. Taavalu immikkoortup aappassaani aamma tassa nanginnera aamma saqqummertussaassalluni. Tassa oqaatigeriissavara tassa misigissutsini attuingaatsiartuuvoq. Aammami ilumut. Immaqa una oqaatigeqqillara, immaqa una pissutaasimagunarpoq uanga misigisarigakku ilumoortuummat imatut oqaluttualiaanani, taamaammat tullissaa nanginnissaa aamma imaannaasimagunanngilaq. tigusaqalaassaanga uani allattanninngaanniit. Ulloq inuuninnik allannguisussaq. Pisarnittut ulloq taanna marsip pingajuanni napparsimalerfissaaq ullaakkut iserluarpunga. Panipput biilerlunga atuarfimmukaappara aappara pisarnittut suliffianut aqusaarutitigalugu. Suliffinnut apuukkama pisarnittut qiimallunga raatiukkut aallakaatitsivunga. Ukiumi 16-ip raatiumi aallakaatitsisarsimavunga. Ataasinnguamilluunniit niaqorlunnermik timinniluunniit eqqumiitsumik misigisaqanngilanga ulloq taanna. Aallakaatitsillunga aallartippunga ulloq taanna marlunngorneruma pisarnittut raatiumi bingortussaapput uangalu teknikeriussaallunga. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut qiteqqutilersoq perusuersaariartorpunga. Anartarfimmiit anillakkama majuartarfikkut ammukalerlunga tununni seqqorpallamik tusaasorivunga sunaaffa niaqquunni taamaattoqartoq tusaasuusillunga. Taamaalisorlu sakkortuumik nalissaqanngitsumik niaqorlulerpunga. Taamani tassa anartarfimminngaanniit anillakkama majuartarfikkut aamma aallalerlunga niaqorlulernera sakkortungaarmat saangiuissamik misigigakku tassani allatut ajornartumik tassa niaqora imaalillugu tigullugu majuartarfikkut aamma aallarpunga. Nerisarfimmullu iserama takanani silattorsilaanngualaariarlunga ittuma nipaassaatinnguani tunigaluarpara iluaqutaanatillu taakku ajoraluartumik. Tassami tupinnanngitsumik immaqa. Taassuma kingorna paniga ernutannguaralu aaqqunikuummata, imaak paniga aaqqunikuummat biilerlunga angerlarsimaffiannut aavakka. Tassa imatut suli niaqorluttut malugisimallunga tamani tassa tamatuma missaani. Kisianni nalullugu susoqarnersoq. Tassa tamanikkut tassa naluarput susoqarnersoq. Ernutannguara paninnguaralu ilaasoraluit uagutsinnukaappakka. Kingorna paasivara sunaaffa tassani tassa upperiaannaasimallunga. Eqqarsaatigileraangakkulu tamanna assut amiilaartarpunga qanoq ajortumik pisoqarsimagaluarpoq taamatut biilerninni. Ajortumillu kinguneqarluni assorsuaq amiilaarnarpoq tamanna. Taannalu atuakkami uani annertunerusumik aamma atuarneqarsinnaavoq. Tassa allanniarnerani soorunami aamma imminut assortortarsimavunga assigiinngitsutigut qasseriarlunga uternerpaaq kukkusimanerlunga imaluunniit qanoq pisimanerlunga Sisimiut Tusaataanut suliartoraangama computerimi ikkuteriarlugu misissoqqittarpara aallaqqaataani atuaqqittarlugu, atuaqqittarlugu, atuaqqittarlugu. Angerlaraangama computerimi ikkuteriarlugu aamma misissoqqillugu qanoq innersoq. Taava taamaallungami naammassivinngikkaluartoq suli panimmut angajulliup ima paninnut angajullermut misissoqqusimavara imatut atualaaqqusimavara paasiniassammagu qanoq innersoq. Arlaannik ippinnartoqassappat uannut kalerreqqullunga. Ima kalerreqqullugu. Taamaaliorporlumi aamma taava iluarsisaqarpunga taassuma kingorna taava aasaq inuissiornut atatillugu aamma meeqqakka tamaaniikkamik akulleq maannakkut Nuummi atuartunnguugami taanna nutserusunngorniarluni taamaammat tamakkununnga pikkorippallaaqimmat tunniussimavara misissuilaaqullugu. Tamaaniinnerminnilu aamma tassa meruiorsimavaa qujanartumik. Ilaatigut ippinnartoqassappat ilaatigut tassani iluarsiisarluni. Taavalu aamma qallunaatoorlugu godkendt-eriarmagu taamaalillunga tassa nassiussinnaasimavara atuagassiaq kalaalermut qujanartumillu tassa atuagassiaq kalaallit massakkut naqiserlugu ingerlaterlu saqqummersittartussanngussava. Aanaartornanni misigisakka imaannaanngitsut oqasereerpakka taava tassa una atuagaq ima ullorsiutiga allannialerakku aamma soorunami aallartikkama eqqarsaqqaarpunga oqarnittut sumimmi imaqassagami. Uanga tupigilluinnakkanni ullumimut tikillugu tassa taamanikkut allalerama tupinnaannartorsuarmik niaqqunnut isaasimapput assigiinngitsut misigisakka taamanikkut napparsimalerninninngaanniit atukkakka assigiinngitsut tassa allattorsimavakka tassani ullorsiutinni. Aamma imaannaanngitsuugami taamatut misigisakka napparsimalerma ingerlanerani. Aap tassa inuit naapitama assut nersualaarpaa qujanartumillu aamma assorsuaq tamanna tikulluarsimavara taamaammat killitsinnarnera taanna aamma taanna malugisimagama malunnarpoq taannartasu aamma taamaakkami aamma. Tassa immaqa una pissutaasimagunarpoq. Inuup nammineq misigisaa ilumoortoq uani allaaserineqarmat. Tassalu atuakkiaanngitsoq kisianni ilumoortoq misigisaq allaaserineqarluni. Taamani 2009-imi aanaartooqqaarama soorunami aallaqqaammut maluginngilara taamaalillunga kisianni tassa niaqorlorujussuartut siullermik malugaanga imminut. Aatsaallunga tassa Sisimiut peqqissaavianni taakani aatsaat paasigaa taamanikkut aanaartoorsimanissara. Tassa taanna taamanikkut aatsaat tassani Taakkunimi aamma tassa allaaserivara tassani uani allatanni. Tassa taamanikkut nalorsartorujussuupput meeqqakka ilaqutakkalu sunersunga. Taamaammat ilai meeqqakka isumaqarsimapput Nuummukariarluni iluarsilluni utissaaq. Taamanikkut maanga tikikkama soorunami tupassimaqaaq taamanikkut isikkora takugamikku allanngorsimaqisungalu aamma taama. Taamani aanaartornera tassa pikkunarpoq tassa Nuummiippunga, Nuummilu tassa takuuk paasigamikku tassa taamanikkut aanaartoorsimasunga allatulornartumik Danmarkimukartorsanngortippaanga Rigshospitalimut. Rigshospitalimiinneralu aamma imaannaanngilaq taama oqartariaqarpunga. Imaannaanngitsunik tappavaniinninni aamma tassa misigisaqarpunga takusaqarlungalu. 6 tiimit suliarisimagamikku taamanikkut aamma oqartariaqarpunga iterama taamanikkut inuuneq taamaattuatussallugu naamerluinnarluinnaqqinnaaq kajuminnassuseqanngitsutut ippoq. Nuanniikkaluaqaaq taamanikkut. Inuuneq taamatut napparsimaleqqaarnerninngaanniit ingerlaninni aamma taamatut nappaateqalernera akueriumanaatsissimaqaara. Akueriumanagulu ataasinnguamilluunniit taamaalinnera pissutigalugu uanga inuk oqarlanga Sisimiut saatani suligallarama imatut arpasukaaginnavitullu inuugama aamma uninngaannarnissara sapertarakku taamaammat aallaqqaammut akueriumanaatsissimaqaara taamanikkut tassa aatsaat imminut nassuerutigigama nappaateqalerlunga allatulornartumik akuerinngikkukku siumut ingerlariaqqissinnaannginnama akuerisimavara allatulornartumik. Taannalu aamma qujassutigaara ullumikkut. Uuma allatannguama saqqummernerani aamma imatut misiginarpoq. Allaanngippoq. Qamani ilunni pigisakka nuanniilliutikka assigiinngitsut soorlu anillugillusooq. Taamaalillunga tassa avammut oqariartuutiginiakka qamani piginnarsimasakka anisutullusooq ipput taamatut immaqa oqartariaqarpunga. Assut aammalu immaqa isaserlu oqillallertut illuni taamaalilluni. Kisianni aamma eqqaalaassavara atuakkiornissanut tunngatillugu aamma eqqarsaateqarnisaannarlugu oqarpunga. Kisianni tassa paasilerpara nuannersorujussuusoq taamatut aamma allarujorneq. Kisianni tassa qinngarnaannarami uanga qasujanera qamuuna tannartaa kisimi qinngarnaqutigisarpaa. Timera piumagaluartoq kisianni niaqquma killilertarpaanga taamaalillunga tassa unittarpunga kisianni tassa maannakkut naammassereerpara una taava uani naammassereernera kingorna aamma eqqarsarumaarpunga aamma allamik eqqarsaateqarpunga aamma allassinnaasannik. Taanna maannakkut oqaatigissaginngikkaallarpara kisianni takujumaarparput qanoq issanersoq. Neriuutigilluinnarpara tassa uani siunissami una allatara ullorsiutinnguara immaqa atuaganngorluni saqqummersinnaajumaartoq. Taava eqqarsaatiga ilagivaat aamma imaattoq ilaqqissinnaajumaassallugu taamatut atuaganngorluni saqqummissagaluarpat taannalu aamma massakkorpiaq suliarivara. Taanna ilassutissaa atuaganngorluni saqqummissagaluarpat. Sineriunaqaaq kisianni tassa taanna takujumaarparput siunissami qanoq pisoqarumaarnersoq. Ullumikkut inuunera eqqarsaatigissagukku assut aappaatigut nuannersorujussuuvoq kisianni tassa una pinnaqquteqarpoq qangatut inuuneq allanngorsimaqaaq. Qangatut inuunera eqqarsaatigissagaanni soorunami suliffeqarpunga tamanikkut taavalu ullumikkut sulisinnaanera killeqalersimaqaaq taamaalillunga tassa qujanartumik Sisimiut Tusaataaniittarpunga ulluinnarni. Qujanartumillu aamma asasama Sisimiut Tusaataata assigiinngitsorpassuartigut ikiortarpaanga arlaannik pisariaqartitsigaangama. Imatut taakaniittarninni qujanartumik ittunnguama imatut piumaffigini ajorpaanga annertunerusumik pissutigalugu Nuummiinninni Nuummiissimavoq tamanikkut taassumalu aamma paasisimavaa qanoq ittuunera inuttut taamaammat annertunerusumik piumaffiginanga taamatut taakaniittarpunga aamma qangatuunngitsoq kisianni eqqissisimanerusumik taamatut suliaqarlunga assigiinngitsunik. Kisianni tassa atuakkiorlunga taamatut allallunga nuannarisorujussuuara neriuppunga aamma tullissaani aamma nuannersumik taama saqqummersitsiniarumaarlunga neriussaagalu aamma taamanikkussamut atuaganngorluni immaqa saqqummersitassara saqqummerumaartoq. Tassa taanna pissanganartua takujumaarparput siunissami. Taamanikkut aanaartoorsimallunga paasigakku aatsaat taama inuunermik nuanniitsigisumik misiginarpoq. Ataatsinnguamilluunniit nuannersoqanngilaq taamanikkut. Nakorsaq taamanikkut tassa misissuerlunga paasivaanga taamanikkut tassa aanaartoorsimasunga. Ilaqutannguakkalu isaammata taamanikkut qanorluunniit oqassanerlunga naluara taamanikkut aliatsaqqagaarama taamanikkut. Assorsuaq. Nuanniitsumik tassani inuunermik misigisarpunga. Tassalu taassuma kingorna tassa Nuummukarpunga. Siulaaqqissaagullu. Aallariartorninni sorpassuit niaqqunisarsuapput aappara meerannguakka ilaquttakka iknngutikkalu takoqqissanerpakka. Nunap asasara naggammik tummaallugu qimakkiartornerlugu. Ilumuullu taanna suut eqqarsaatiginnginnerpakka. Allaat aanagigaluara uannik asanniittoq eqqanniitippara. Timmisartumut ikilerama eqqarsaatima ilagaat qanormitaava ilillunga nunatsinni utissaanga illerfimmiillunga imaluunniit qanoq. Uanga inuk naggammik kalaaleqatikka takullugit qimalernerlugit. Meerannguakka eqqarsaatigeqaakka naggammik inuulluaqqorusukkaluarlugit. Kisiannili taanna ajornarpoq, Nuumminngaanniimmi Danmarkimut aallariartorpunga, ilaquttakkalu asasakka Sisimiuniipput. Timmisartorsuarmut ikiartorninni qulliliillunga eqqarsaatigara paninnguara ataataminik sapigalik 13-inik ukiulinnguaq immaqa ungasinngitsoq qaangiuppat ataataaruttussannguaq. Tamanna neriunanngeqaaq, tassami nakorsat pikkorissorsuit ilagilereerpakka, ernumanartoqanngitsutut ikkaluarpoq, kisianni toqqissisimananngilaq suli akunneri sisamat Danmarkimut ingerlaassaagut. Inuunerami ulorianartorsiorpoq, aatsaat Kangerlussuarmi timmisartorsuarmut ikilerama misigissutikka aqussinnaajunnaarlugit nipaatsumik qialerpunga allanut malugeqqunnginnermik. Nakorsap ingerlaqatima aperaanga sulersunga. Akinngilara, eqqarsaatinnili ima akivara: Aarra akina takugakku napparsimalluni asangaakkaminik ilaquttaminik inuulluaqqusigani nunamut allamut suliaritikkiartorluni qungujulalluni aallartoq. Tassa taanna timmisartorsuarmut ikinera puigorsinnaanngilara taasinnguamilluunniit, aatsaat taamak inuunermi ajortigisumik misigisaqarpunga tassani. Tassami ilaquttat asangaakkat inuulluaqqunagu annertunerusumik nunamut allamut suliaritikkiartorluni aallarnissaq imaannaanngitsutut paasivara, aamma imaannaanngitsuuvoq. Aamma allanut tamanna pinngitsoorani aamma tassa malunniuttarsimassaaq. Atoqqunanngikkaluaqaaq taamatut, kisianni tassa allatulernartumik ajoraluartumik taamaattoqarsimavoq, kisianni tassa nuanniippoq. Timmisartorsuarmut ingerlareeratta Danmarkimut taamanikkut tassa apuukkatta soorunami tassa Rigshospitalimut ingerlaannaq ingerlanneqarpunga taamanikkut. Taanna unnuk taanna napparsimmavimmi tassa napparsimmavissuarmut iserama innartinneqarpunga ingerlaannaq. Tassalu tassa aamma eqqissisimallunga, eqqissimasorujussuuvunga tamatuma missaani. Tassalu aamma taassuma kinguninnguaq tupinnanngitsumik immaqa timmisartorninni qasusimanermik sinilersimavunga ingerlaannaq. Aqaguani ullaaralaakkut itersarneqarpunga, taava oqarfigineqarlunga tassa nalunaaqutaq aqqanermut suliaritittussanngorlunga. Taamanikkut tassa nakorsarpaaluit isillattaalerput. Taamani assut eqqarsartitsipput uanni immaqa tassa suliaritinnissaq iluatsissasimagunanngimmat taamatut immaqa isaasut. Tassa taanna pissanganartua. Pissangavunga assut taamanikkut. Kisianni tassa tuppallersaatini oqaatsini assigiinngitsuni tunillattaarpaanga tamarmik taamaalillunga. Taavalu tassa taassuma kingorna naggataatigut narkoselægemik taaneqartartoq taamatut iserpoq. Taassumalu tassa aamma oqaluuteriaraminga assigiinngitsutigut tassa aamma eqqissisarlunga pivunga aammalu eqqissisaatinni perusunnersunga taamanikkut tassa aperalunga. Taavalu taamani aamma tassa nunatsinnut sianeqquaannga, periarfissippara nunatsinnut sianersinnaasunga. Taamanikkut tassa nunatsinni aamma nalunaaqutaq nikinganera pissutigalugu ullaaralaarsuuvoq, naluara taanna naatsorsuutiginngitsoorsimanera taamatut periarfissikkaminnga. Kisianni tassa sianerpunga allatulernartumik ilakkalu ilaquttakka kalerrillugit suliaritittussanngorlunga aqqanermut. Taamanikkut tassa suliaritereerama sunaaffa nalunaaqutaq akunneri arfinillit suliarisimavaannga. Taamanilu aamma tassa eqqaamalluinnaqqinnaarpara Danmarkimut ingerlaarninni iterama taassuma kingorna eqqarsaatigisimaqaara taamanikkut Danmarkimut ingerlaarninni oqaatigivara allatanni qanoq ilillunga uteqqissanerlunga, uumallunga imaluunniit qanoq. Tassalu aamma misigivunga uumallunga taamaalillunga angerlartussanngorlunga. Tamannalu aappaatigut aamma tassa qiimmallannartorujussuugaluarpoq. Taava tassa nunatsinnut angerlarpunga. Taava tassani aamma nanginnissaani kalaallip tassani aamma ilaavoq paneerakkuluga taanna ernumalluni sianernikoq saanami takoqqaarakku. Pissutsit tassani aamma pikkunartorujussuuvoq aamma tassani atorpagut. Suliaritereerlunga nunatsinnut uterlunga tummaqqeqqaarama taamanikkut pinnaannartorsuarmik eqqissiallannertut misigivara imatut isaasalerlugu annappunga tassa, annappunga tassa, kisianni iluarsinngilanga, kisianni tassa nappaateqarpunga suli, kisianni tassa Siunissami qanoq ittunngornissaa nalunnarpoq taamanikkut tamaanga nunatsinni tummattullaqqaarama. Taava tassa Kangerlussuarminngaanniit Nuummut Saanamut ingerlanneqarpunga taamanikkut. Una allataq oqaluttualianngilaq, kisianni tassaavoq, kisianni tassa piviusuuvoq inuunermi nappaammik eqqugaannerup kingorna misigisat oqaluttuarineqarlutik. Immaqa amigaateqartutut isikkoqarsinnaavoq, kisianni tassaavoq inuup qaratsiamigut nappaateqalernikuup allataa. Utoqqatsissaanga paatsuunganartumik allataqarsimavunga. Toqu pissutaalluni naassaanngitsumut aallartaasimanngikkunga tusaqqissagunarsivugut, qujanaq atuaravit. Neriuppunga atuagassiaq kalaaleq taanna saqqummersoq kingullermi taanna atuarluarumaarisi, tassaniipput sukumiisumik allaaserisakka qanoq misigisimasakka assigiinngitsullu. Aammalu neriuutigissavara atuakkanik saqqummiisartut arlaat soqutigissaguniuk arlaatigut immaqa atuaganngorlugu saqqummersinniarnissaanut soqutiginikkumaartut.